Kabar semua? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini seperti biasa kita akan bahas bagaimana parlemennya Malaysia menyudutkan atau merosting Perdana Menteri. Perdana Menteri ini seperti apa? Ada turunan Indonesia karena ada nama Saifuddin Nasution kalau nggak salah ya. Itu jelas sekali. Keluarga dia berasal dari uh, Sumatera Utara ya, tapi dia udah jadi warga negara Malaysia. Yang akan menarik kita perhatikan cara parlemen mereka yang berani mempertanyakan ke Menteri Dalam Negeri kalau nggak salah Bapak Nasution ini dia. Sementara ada satu hal yang atau seseorang yang betul-betul uh, mastermind dari kejadian ini tak tersentuh ya. Without further ado kita coba lihat ini percakapannya di parlemen mereka, di dewan mereka. Mereka mempertanyakan GPN itu kalau nggak salah Badan Penerimaan Kewarganegaraan Malaysia. Ini nanti saya akan beberapa menit kemudian saya stop untuk mengexplain aja rangkumannya aja dalam bahasa Indonesia buat teman-teman yang nggak mengerti bahasa Melayu. Saya rasa banyak 90% ngerti, tapi banyak juga yang nggak ngerti bahasa Melayu orang Indonesia ya. Alright, without further ado kita coba lihat ini. Mengungkapkan dokumen palsu dalam proses mendapatkan pemain warisan. Dan ini dianggap sebagai bukan isu teknikal, malah dianggap sebagai palsu. Difahamkan JPN di bawah Kementerian Dalam Negeri dikaitkan apabila didakwa telah mengeluarkan surat yang mengiktiraf kononnya datuk nenek moyang mereka dilahir di Pulau Pinang di Melaka. Ini saya rasa YB Menteri faham. Dan maklumat daripada FIFA sebaliknya. Dan ini telah mencetuskan... Tanya soalan. Okey, soalan. mencetuskan polemik dan menjejaskan imej Malaysia di peringkat antarabangsa. Soalan saya, berapa lamakah masa yang diambil oleh JPN untuk menyiapkan dokumen pemain-pemain sebelum diserahkan kepada FAM? Itu satu. Seterusnya, jika betul berlaku pemalsuan, siapakah pihak yang bertanggungjawab kerana isu ini amat memalukan negara? Yang ketiga, seterusnya, apakah tindakan proaktif KDN dalam menyelesaikan isu ini? Dan yang terakhir, setelah tamat proses rayuan dengan FIFA, adakah kerajaan bersedia menubuhkan RCI untuk menyiasat kes ini kerana ia adalah skandal terbesar abad ini yang melibatkan pasukan bola sepak Malaysia dan agensi kerajaan? Terima kasih. Ini dia pertanyakan itu tadi, siapa yang bertanggung jawab, dan kalau setelah hukuman FIFA ini mereka kan mau mengajukan banding. Kalau ternyata juga kalah, haruskah diusut secara hukum, maksud dia tadi itu badan hukum mereka. Itu yang dipertanyakan dia tadi. Mari kita lihat jawaban Pak Menterinya. Bapak ini jelas ngomong ini skandal yang sangat memalukan abad ini, katanya. Betul juga sih. Jadi kita lihat ini. Terima kasih. Terima kasih Kang. 4 perkara. Bunyi itu gerun lah. Tapi meriam kapok yang naik itu. Ya. Saya dah sebut tadi, perkara Perlembagaan Persekutuan tak boleh main-main lah. Saya jawab dalam parlimen. Skandal terbesar abad ini apa? Ya. Bagaimana kita proses perkara 19 Perlembagaan Persekutuan? Saya dah sebut masa kita bahas Perlembagaan Isu Warga Negara. Jalur nak jadi rakyat ni, nak jadi warga negara, 15.1, 15.2, perkara 16, perkara 19, perkara 30. Kita proses perkara 19. Ada kepatuhan? Semua patuh. Patuh perlembagaan? Ya. Patuh tak kaedah-kaedah warga negara 1964? Ya. Borang apa? Borang C. Dia datang sendiri? Ya. Semua proses kita patuh. Baik. Kemudian dia tanya berapa lama kita proses dia.
Puan Sri Speaker. Saya kata ada 3 perkara. Peraturan Dewan. Saya tengah jawab 36. peraturan bagi Peraturan selesai Dewan. dulu lah. Ya, tengah 36. jawab. Biar Menteri jawab dulu. Sabar dululah. Saya kata perkara 19 ada 3 rukun. Termasuk syarat bermustautin. Syarat bermustautin di bawah akta, undang-undang lagi ni, Parlimen lulus. Nak buat perkara, nak jawab, rujuk undang-undang lah. Okey ya, kita buat undang-undang ni dalam Parlimen. Saya sedang jawab dalam Parlimen. Saya ada tanggungjawab dan saya ada pertanggungjawaban. Akta kelahiran, pendaftaran kelahiran ini memberi kuasa kepada Menteri Dalam Negeri, saya dan menteri-menteri sebelumnya untuk turut mengguna pakai perkara 20/1/C untuk memberikan pengecualian bagi syarat pemustautin, dan itu saya guna pakai ya untuk memberikannya. Dan sebab itu bila tertib ini semua kita selesaikan, menjawab soalan apakah proses pemberian warga negara terhadap 7 pemain ini mematuhi semua peruntukan perlembagaan, akta, kaedah warga negara dan perlembagaan persekutuan? Jawapannya ya, bol. Sangat jelas. Okey ya. Di sana ada FIFA statute. Itu soal pemain warisan dan kelayakan. Itu FIFA dan juga FAM. FIFA kata maklumat yang diberikan itu sebagai palsu. Itu FIFA. Ya, FAM kata ini maklumat yang pemain bagi. Itu maklumat pemain. Jadi biar dispute itu mereka selesaikan. Dari sudut perlembagaan sangat jelas yang saya berikan. Terima kasih. Peraturan tadi. 36.6. Alright. Jadi kita explain sebentar. Pertama, Bapak Menteri ini nih, orang kita pun kalau lama-lama di sana kayaknya jadi denial syndrome tingkat dewa juga. Ini contoh Bapak Menteri ini tadi. Pertama, dia nggak menerima. Anggota Dewan tadi ngomong ini kasus skandal terheboh abad ini. Dia nggak menerima. Terus yang kedua, dia ngomong aturan-aturan itu udah dipenuhi. Nanti kita akan baca saya beberapa aturan warga negara mereka itu. Salah satu syaratnya kalau nggak salah nanti mungkin dia omongin adalah pandai berbahasa Melayu dengan baik sehingga bisa berkomunikasi. Dan saya jelas 7 harimau jadi-jadian itu yang darah anaconda itu mana bisa berbahasa Melayu. Dari dulu pemain-pemain warisan mereka ini, pemain-pemain naturalisasi mereka ini nggak ada yang bisa nyanyikan lagu kebangsaan. Itu berbeda sekali dengan Indonesia ya. Jadi beliau ini tadi cuman menyalahkan aturan FIFA dengan FAM, dia nggak tahu gitu. Cuman aturan kependudukan betul, udah pas. Coba kita lihat lagi, kita lanjutkan apa lagi berikutnya ini. Seseorang ahli tidak boleh mengeluarkan sangkaan kejahat ke atas siapa-siapa ahli lain. Yang Muhammad Menteri sebut kepada Kangap peluru kapur. Tak boleh lah macam tu. Jawab elok-elok lah. Sebab orang tanya, sebab benda yang dibangkitkan ni. Benda yang dibangkit ni sebab dah berlaku. FIFA telah mengesan ada penipuan. Jadi dia bangkit, dia tanya. Tak boleh lah jawab peluru kapur. Nak tembak tak ada peluru. Jangan macam tu menteri kita. Menteri ni dia kena jawab mengikut apa yang fakta. Tak perlulah nak sindir. Jadi anggota Dewan ini marah ke menteri tadi itu. Di saat ditanya oleh anggota Dewan tadi, rupanya menteri ini ngomong peluru kapur. Peluru kapur itu sindiran, artinya mau nembak orang, mau menyudutkan orang tapi nggak ada bahannya, nggak kuat begitu. Nggak ada dasarnya. Begitulah kira-kira. Kita lihat lagi nih. Apa semua macam tu. Tak boleh. Ni saya minta tarik baliklah peluru kapur tu. Saya minta Soalan satu tak jawab. 36.6. Minta tarik balik. Tak boleh. Macam tu orang tanya ikhlas sebab benda yang dah berlaku. FIFA mengesan, kita Malaysia tak kesan. Benda yang berlaku, penipuan menyebabkan imej negara kita sangat tercemar sekarang. Jadi maksud Bapak ini itu, dia kesal dengan orang Malaysia ini, baik pemerintah mereka, semua instansi yang terlibat terkesan tidak menerima keputusan FIFA begitu, tidak mengakui apa yang dijatuhkan FIFA kepada mereka. Padahal FIFA sudah jelas dan punya dasar yang sangat kuat menjatuhkan hukum tersebut. Kita terus. Saya minta Menteri tolong tarik balik lah. Tak payahlah. Macam Dan soalan satu tak jawab tadi.
Walaupun peluru kapur. Yang Masa kita mengaji bahasa Melayu di sekolah dulu, itu dipanggil metafora. Yalah. Terima kasih. Bani, Ya. Terima kasih. Ngaji masa metafora tu Yang masa kita berhormat. belajar. Tapi tak bolehlah diguna bila jawatan menteri itu dah ada. Kena jagalah disiplin. Inilah menteri yang main berhormat pintu belakang ni. penjagaan Wah, udah. Ini tipikal Dewan Malaysia ribut kayak anak TK. Ya, selalu mereka begitu dalam kasus apa aja. Tapi ujung-ujungnya keputusannya juga nggak jelas. Yang bisa kita ambil keputusan di sini adalah apa? GPN yang bertanggung jawab itu Menteri Dalam Negeri juga ngeles tadi, dia ngomong, saya sebelum ini salah satu persyaratan jadi warga negara Malaysia itu saya sempat dengar dan baca harus pandai berbahasa Melayu dengan baik, dan orang-orang ini jelas nggak bisa berbahasa Melayu. Terus yang dikesalkan anggota dewan ini, keputusan FIFA itu seolah-olah nggak mereka terima gitu. Mereka masih aja ngeles. Kalau kita secara pribadi kita ambil poin di sini, sang mastermind sutradara nomor satu yang harus bertanggung jawab di sini ya TMJ harusnya. Tapi mereka nggak berani sentuh. Saya heran dengan sistem Malaysia ini. Di parlemen mereka begitu berani berkoar-koar, tapi menghadapi raja mereka hanya patik yang hanya menerima sabda tuanku. Itu saja menurut saya. Dan untuk pacik-pacik Malaysia yang sudah mulai nongol ODGJ karena melihat celah sedikit dari dalam goa, Indonesia kalah dari Saudi Arabia kemarin, mereka udah mulai keluar. Senang melihat Anda. Silakan hibur kami dengan keunikan dan kebodohan kalian. Terima kasih yang udah nonton, yang subscribe. Jumat Mubarak, selamat hari Jumat. Kita sini berapa lagi? 1 jam lagi lah ya. Thank you for watching. Okay? Kita see you next time.